Au te mo I whaatalo fa mo folo fa fo I Samoa I lau wha whonga wale nei vanga o le fia fi. I le a solo na lua le nei o le masina o me lua fe lua se furu mani tonu. I na ua tonu minuta uje i nei le tu lai lima I le tautua wha awau o lau Blue TV. I le ofisa tu te tonu o le tātou ofisa wha asara lau nei po le televise wha asara lau nei. Manu kau I au ki lani ni usila nei. Malo le soifua folau malo le faatoatoa le lilo maiava malo le pale ia malo foʻi le fitaʻituga tiute o faiva o galuega foʻi e maisi o matafaioi eseese o loo ua galulue ma faapaleina ma faamanuiaina ai totofi foʻi e le atua ia lo tou paia ma lo tou mamalu ia maisi foʻi o si o ola vaivai le u fai foʻi lo tatou toe a leaga faatasi e pe o le tala I tautai o le gatai fale ia mo tatou patipatia malo moni la au fuga e na o tatou toe au lia foʻi le faaiʻuga o lenei foʻi aso ia o tatou iai le vaiaso amata o lenei foʻi masina lona lima o le tausaga fiolai alii o le ua oo le tatou folauga I le masina lona lima toe tasi le masina afa le tausaga ia auā foʻi le folauga fitā si o tatou atiruu ia ma lau faigā malaga Samoa ia e le iloa a pe tuamaniā ae o tatou o tagata faatuatua tatou te faatuatua pea o loo mafai lava ia ona taʻi folau ma tapasaina e le alofa tau mulimuli o lo tatou ma teisili le lagi ia le folauga I le aso ma le aso manatu la foʻi ua sau le vaanatiu tau mai le vaanatau ia o lea e faaepa faatiu a au mamao ma au loloa ia le vaana fao a folau le alofa ma le agalelei o lo tatou ma taisili le lagi malo Samoa aftai foʻi ia I latou o loo filifilia foʻi lenei auaunaga ma le tautua faatauvaa le tautua vaivai foʻi ia e faaulufale I lou Maota ma lou laoa e a latu foʻi le matou auaunaga ia e logologo pui alii ina ai ma tatou faasoa ma talatalanoa ia I mea foʻi o loo tutupu sa tutupu o loo tutupu ma o le a tutupu foʻi ia ma nisi o tulaga e tatou te tufi taufao ma matimati ai ia auā foʻi me o loo tutupu lenei soifuaga o loo e soifua ma ua ola ai tatou aso nanafi sa auna mai Samoa le tatou porokalame faafetaitele le se ouso a faasalalau soi o le tatou ofisa o le Bluwave TV ina ai lo tatou lalai sogi luma tonu lava o le faletali malo le tano tusitala I sogi o ina o loo iai le lala o le tatou auaunaga lenei Samoa mo nisi foʻi o loo faafesili mai ia o luma tonu lava o le tatou tano tusitala lenā e au tautua mai ai le tofā vaaiina forasā ia kamaikiki foʻi o le motu tama o le alataua ma vaisigano e sesē a isi faapea ise igikia laukama ia misa foʻi le fioga I le laau le fausia ia misa fui mo no pira ia ma le laua foʻi timi tonu si o tatou atiruu le ala sa tau palepalea mai le tatou proklame ia sogafua teʻitasi ae viia le atua ua mafai o le tatou toe feiloa I faauau le tautua ma le auaunaga ia a le Bluwave TV ia maisi o le proklame o le Tautai A'e ma le manuia faiva o si o tatou atiruu paia o Samoa ia mai ona ao se oo I ona iʻu ia e amata mai ai le matasaua ioe I le me oso ai le la se ia paia ana lenga ioe I le me ngoto tu ai le la I fale alupo ia pe amata mai foʻi le teisa masama o le toi manua se ia paia le tai ula ula na fanua ia pe amatamata mai foʻi ina I leoneone le vitia se ia paia na lenga tulalante I fale boa na tauilo ai manua malo paia ia masa o Samoa o faigā foʻi le avea paia I le popo le pae le solo ia nuu faatini o tusala matua le tuu I le ʻaufaiga luega totofi a le atua o loo tala faauto I soo se turuʻiga o lenei kelope mai lava si o tatou atiruu I Samoa o le atiruu o le tofi faatalofa atu I faafeagaiga tulagi o faafeagaiga mai lava I faafeagaiga malōlō manumālō faafeagaiga toeʻiina faafeagaiga o loo galulue tiakono sinia o aʻu ma taulagiga ia se o mai se faafeagaiga fetoʻā amata ona tausinuu faatalofa atu asia tama le proklame lelei vaega o le afiafi ia ai foʻi nai nisi o aʻu tamā faaleagaga faatalofa foʻi le fioga le toeʻina malōlō manumālō ia lali Ieremia ia mai se foʻi o le faletua ma le nofaialo ia paia foʻi o nisi o le ekalesia e le gata I lea si tamā matua le toeʻina malōlō ma sulu tumapu
ia le ngata fo ile le sunga ile te mato ina ia ma me tanier po tanier ma me ia ma se fo le fale tua wa o le kele yo nga yo kama to ida malo lo mo malo ia ele kasi sa ka le si o te tau tua wa te fi fo e fa le nga mo ta ma fa le nga di totele e o se ta ma fa le nga ia to via au mua io ma fale tua le ka le si pap toi ia se o ta ma io la ko inga ko tu inga mala reverend tu am filaboni tu inga mala ma fale tua nga lu mai tai fo i West Auckland ia se o tama fa le nganga ia pastor waiter fanta ma le fale tua melody ia mai se fo i fa talo fantu ia i fa fengai ke tulangi nga bre bana ma le fale tua ia le jele ia tau le fa ilo ina tunga le no no o le jele o fa fengai nga fionga fo i pantele mo fo lo fa nga mo po i le fionga ia pantele yo sefo timu ia me se fo i o pantele Mikaele ia kama se sao ia pantele fo i tuala tali pope ia o suafa o mona i pantele sa mo fo na ta mafuta mai ai se tai me o le proklame o fa so atu fo i mai le lava ia so tu langa fo o manto tau tu ai fo so manto ai nga mai olo fitu i santa ia me se fo ma tanga santa o fa o pe ia o te ronele sa po le tino mali o le ta ma aki e pikopo le fionga ia le pati lui me tailinga le la o tu va atu i Samoa to ai to nu i Samoa o fa nga solo mai lava tu lo ele Samoa le sa fo lau o le fionga ile fa ulunga e o le katoliko i le puleanga Samoa ia pia po o le aki e pikopo o le fionga ia ala pati lui me tailinga le sa mori mawina fo i le auli ana le la ia le solo antu anta vale mai lava ina ua to ai tau nu ulo na sa i faleolo ia se ia fa solo tu lava se fa tau nu antu i si tasi fo i ona fionga ayo le fionga o tuala basala fionga le ainga fa langilangi ia ma tu fitalai te vanga vai fale ma le babalo ya salmu ia le la fa tau nu mai ile mesa ia ma tu e foto e fa o tuai ia monisi fo yo fo nga mulisi taimi ona lule yo le tanto fa ta lofa ma le tanto fa so ia epi ona vai nga na sa pisi ile va yaso o yo le fa ta lofa mo lava o le tanto te lungo le fa ta lofa ai o te fia fe mo fa te ia tanto sponsors company la no so mo fa malo le Tasi Market me se fo yo le tanto Tasi Pacifica Cafe ia mau o nanga le Tasi Market bodi fa malo sunga fa fenga ngo te lole o to te liu mai le to no fanga to e sumai sunga fa fenga nga po ole fionga fa sina reverend to le 4 to pa ileri le via le sa fa malanga to le ngan to ni so fu fanga fa le ainga sa i fo i fa mai senga fo yo no siona nephew a mia fo i le tua le sa fa to fama pe fa ma vai na va yaso le to da yatu ia o fu fanga fa le ainga nga ta fo ile o le tato containers la le talia stay before you on the to mai lo se update ia me se lava fo ia le ruai se le ngare fio ngo fla asi le sa tapena au mai nei ia mani si lava fo yo tatu o lo me tau mafa ia wa le fa tawina i so se au nanga le Tasi Market e te tonu o au de Ronei la Henderson la ga te o papakura fa pele tanto la egi ile so se aso vai aso te tala mai lava ile aso nga fua se ia pa ia le aso tona la ga te leo te fia fa te fo i se tasi o major sponsors al tanto por Columbia le Pacific Family Health Group o nanga fa ale sui fo maro loina o le purisili te bai tai pule le fionga ia ngalu bre mana vai fanga loa na seri ma le lanto fo o nanga fa te jele ia e tupuale fa tu ile to longo si di fo ile pui lo le tonga fitia a fa bele e fai au siaki matulanga fo yo tui pui e me so le fanau ma so lava se fa mai pisi ia ma so se fa mai lava pe yo le suko le toto mabulunga wa ma lava ma fo fa mai fo yo le so ongo bonga ivi ma le tingao o tino ma vaenga fa pena fa so taile o nanga ale Pacific Family Health Group ia o lo fai fo ila to pop up sia so to na itasi le tele lava fo ina failo atu ele tau sala po to fine ya pea le ga tele o le Samoa Tourism Authority fa te tele la unanga
Ia ale mataka ruega po official tanga te ta fa mai mo mi fafo. Mole lango suaina o tātou whaasalalunga me se fōle unanga o Samoa la fō o toe mantango fie saunga le mu ia awa fōi au tā whaunga le fō ole a tātou tūra lata i se tasi fō o vai tau pisi ma le masira pisi ma le tua e tele lava ia vaenga le leilea ole a whaatau nui na le masina le nei o me mangkua fō o le whaatūlanga mai eilo na whai unga ia tuunga whautasi ma nisi lava o poro kalame ia ele taualunga ina le ono se fulu tausanga o se tātou waturuu Samoa mai tūtu tasi. Ia ma whaafeiloa iai ma patipatia le atoanga o le ono se fulu tasi tausanga. So le manga ia la le tele o fufuanga. Ai ua ma whaifoi o na tu inantu ono langolango mai ale tātou Samoa Tourism Authority. Pacific 40 ma le talo fa voucher fa afte tele le fionga le au pepe ma le la tau foi au onanga au one ngalo fa tau sau pepa tala oloa. Ia mo whaataunga e te tonu o si o tātou puturuu e tau alatu i le talo for voucher ma le unanga le Pacific 40. Ia ma le tātou Maota Samoa Service Station se vai tele whaaftai le tautua i le atiruu. Ia e uianga vai aku fo i oro alu lunga alu i lalo alu i au kawhara kau o pengsingi ia e wai pi si so kau o mea e alu i lunga pengsingi o i alu i lalo kiso e alu lunga pengsingi e o resi teimi o sa ua alu i lunga kiso e alu i lalo pengsingi ia o le alava e o tou i loa le lei Samoa mo tou si la fia e le na o tou le antunu ua matou mafatia fo i tau o le pengsingi ma le sua u ma le kiso ia karasingi ma mea umfa pena ia ai ia le taimi e to ai le wau matangi tātou whaafitai nai e tātou company la sua so wafea tu whaafeloa ima wha malo ia tau nungo le tātou porokalame taro whaatu leu soia fuia vailiili tā lofa lava fuia vailiili malo le soifua ioe la lei fo i le nei vaenga o le afiafi whaafitai le maafitanga fo ia tate tau muso e tala pipi o ngafa ia e meise fo i o tu te tele lungo le porokalame ia awalanga ala falafa tuna ia o le tamana sai lo fa ia tu mua ta e wila ko lia to lo papa mali toa sa o fai tau santa pio le uso va ai le tu sitala ese la ia malo fo ile ona sai lau sunga ile le vanga o le afiafi ia ale yo se uso ia ma ayo se tama le le tele tu langa fo i ole ando fese ro kofe ma va ai pa pe ole te Samoa te lo le yesi uso tau pe fa tai ma fo le vanga le fefera ta fo ile o pe pi de Navy ma lo le soi fo la le ia fa tai ma futa pe le vanga o le afiafi fa solo le tanto fa talofa te fia fa talofa tu ile maunga ya lisa io le ma futa ma ya ile to fine ya to aiva ia ma le to fine la le ya sita io ia me se fo ona la fana ia o kira longa fo ai wa maka nga faise ko sa valinga i lungo le maunga le taimi ia o so fa benei o le tau mo fai fa lusi le tino puta io fa malo se tino la ai lunga sa wilalo la ai lunga sa Aleki right fa tai ba fa le vanga o le afiafi malo le so fu la le a fionga ia yo lupo te ala moli lam fa tai ba fa mai alo ale so fu la le ia o kama ma tau le ala taua io ke fa le ali io so fu bruia ile le vanga o le afiafi o so ia ken e pusia matuti a kono e la ngo pasia ku ngo me foi le telo le au ken o folo fatu fa manu tu le vanga le afiafi so ia pale ia male fale tua ia lana sunga ti a kono modi atu o lo fanga me se fo ila o le tu sala la le ma tu fide a Naomi ma le tanto o nga le harvesta ma lo la vale tu tua Paul Smingo fa avtai ba mai so fo la le fa avtai fo o ani pa anga ma sani le tanto por club ani tipa salaina fui le mafuta bo fo le vanga le via so fo bruia me se so Johnny Tauti ma lo le fa to ma lo fo ile mafuta mai le futalenga ya fola santu wala e o le tambo le fonga o papa ma lo se fo bruia le mafuta pe lo idepia fo tai lu manu vai su a apulu ioe ia e saua i sua fa antoa sale lo longa ma fale asi
Whaaftai mafuta mai. Sini au Italia o folo fatu asiata ma le poro kalame ia te outou. Marie o ioi. Marie I vangi ngase le mafuta mai foi lungo le poro kalame whaaftai le mafuta mai. O folo fatu asiata mo outou uma lava ile rivanga le viafi. Ia ele ngata foi lea o tofine a Rosa. Tavu I arona fili, whaaftai le mafuta mai le vanga le fiafi bise fo I o Tesi, metu sela le mafuta mai Melbourne au Italia. Malo ale soifua lau le lei, malo fo le soifua bau, alo si o toveo, le mafuta mai. Ia bise fo I le sunga lino sulusi. I e lo me grey, whaaftai le mafuta mai, I anti outou umalava ile le vanga le fiafi. So la kuru ngore tato YouTube channel. Mary Tolua, talo falava whaaftai le mai mo mai, ma tapatatu madurewa, mo to umale mafuta mai madurewa, rewa hard. Whaaftai lava, ia, hele rewa kona fiafi. Toso Augustino whaaftai le mafuta mai, ia, bese fo whaamdia ka tatu purklame, Amelia Whaamoana, manu I telefo I whasa sogore le fiafi, bese fo o se uso ya Andrew Arsen, le mafuta mai, ia, masunga ia, tolu, soifua manuia, whaaftai le mafuta mai. Salatielo risanti aftai ya jo fo ileuso o to fo ro mafuta le vanga na fiafia pe fo I 8 falitano ai aftai lava ya mo le mafuta Jericho oi o mailo makamiki o le enga atalo fanto ila u fa utanga mo jopua ia po lau fautanga fo ile lunga ma le tausi le mafuta mai au Italia ke ro Brisbane no le ia ise uso. So nga Jericho, le mafuta mai le vanga o le viafi. Ia, pa yo la ingo ma vaenga, hainga ma sa taua wa fo il falfao sa taua flenga le lunga malo le foi. Fa tai fo ile mafuta mai le vanga o le viafi. Talenga ya le vao, o mai tanto le viafi le me pone, o tan se fia me pone. Fa tai mafuta mai. Ia le fionga ya te o matavu I Percy Christian Council. A futa mai fo ile vanga o le viafi ta mai te CCWS. Aftai lo fatelea tu mene fa aftai fa pe fo ina panti Heidi kei ya me se fo yo amata vaonga John Fiso mata ilinga se uso e or kan karangi au ke fa yaku wa share solo e tamaita e kaule she inga engi eni a wa share solo e tene ia le fola sua la ukama ile le fola sua la kamalo o le po muri tonu a le o sia manto fa boele na manto fa to fa isi o manto tamafo ia le tamafo o le kalisia katoliko le puleanga Samoa ia pia le fionga ya le pati lui mata ilinga o yo le aki epkopo le langa manga I pese ai lo makamiki o le ngawa makamiki o le ngai fafu iyo ai au ke fa ko le leo ai pi wanga lulu antole ele na iyo ai o matua le se tofa fa na Monique iyo mo toi fela o matalu fa nga le ile alo la va fo il fai ai nga le ma lo le tua after ye to leuso Dagaloa tawa fune fe ai berry fa tail ma fa le vanga o le fiafi tatu watu na iniso tatu wa update mana tu se ka ko mo mo malolonga iyo si fa sa ka ko a company la no sua ia a fo I mai loa tatu watu tatu update ma fa sin ka ko kama I talanoanga e si fa nga lu ki fi ka ngo ko ya auto e fa ali me fo so to finanga iyo tatu mo mo tatu malolonga tatu fo I mai le Dalofa lava Samoa. O leo tau no mai fale o loa le Tasi Market ni usila nei e tanto o loa mea tau lima SS mai Samoa. E pe o fue ma to launga. Tuinga matano Bluwave. Ula fala ula nifo titi furumua fa apea manifo oti. Maleano no ayo nisi o mea tau lima SS te filipili mai ai. Mau fo ia tanto tau mafa SS mai Samoa e pe o ia. Ula mafe. Fa apea talo ulu mafa. Ise tau o fietele. Pala unei lole numero lo o ilunga monisi o fa matalanga. Le Tasi Market, le Talio. Now that is beautiful. Think that's beautiful? Look at this. Nah. Waves without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No. She is beautiful. The
How's this for beautiful? No, no. This is beautiful. Jai belo wachile ulusu balu miru chu chai dei le chu la li ma le chu chu fa wa wala Bluwave TV be pro club le chu chai yai ma le maru bia fai vo chu tan chu chu wai fo ile banan chu ma le chari chu nga o chu chai yai manu wi o chu fai va Samoa ele nga chu nga luenga fa ta maswali nga o ta alonga o onga o u palava va henga o lo fa tu de paulia ma hulu fa o ai ia ilea a tunu u male fo ia tu motu malo a tau te ia tau tau a talo fai le se uso e ni wenga ia te seli ai ka mai ki paula le mafuta bai i Hastings ia te lo nga do fa vai taimi kasi le ka nga ka ke vai ku e pe e fo le ma fana la mafutanga masiona to lua e lungo mene yo social media te le no vai tu fai la TikTok ma sio do no la ma futelai o wa se uso mai ya ma to pito no se tupai va ko pe pese mai la TikTok foi lele e er wo pi ka un alo ro uso pi wo moe ya i rungo TikTok ala yo lar ke fun lo fa tu tele e se foi o to malava le ma futa mai ngal wenga fa vai taimi ya po Napier po Hastings o fe fo isi pe ko uili le i fo vanga le tanto wa fale fasi manu ina I tekwiti o waka ngalo ye kia o area u malava io le ye tanto ngalo nga fa vai taimi ina ini usila fa talo fa tu ma lo fa yo fa e ke ro la ukala e le fa ngo fie li ngalo nga na ila to la to loto ma ila to we lo fa moni ainga pa wa yo kanga kai survive meya o bobonia tangata e sau e alofa moni ia a talo fa tu ia Bishop Mowingoa ai Alfred Mowingoa a tai ma puta bele vanga o le viafi elisala tani matasi ma uto uma Brewen Drayton fa tai ma puta mai e ante uto uma lava ia I le fo tai mi o le viafi a o a matai le tato proclame o winga na la utala o te momoli fa bito o lo fanga be se foi la uto le mafuta mai nga fa tai mi o se talia la yesi uso ya weni iyo la kama wengi pa ulu tasi foi la le sa taua iyo kama foi la le ma sani ya ile ala ile taiao ia inuti le mor koko ele or koko pula kama foi le la le pie kaupa ia ngala ala ia le ya on ya soia va be a pasia tu la tanga taile ma sani foi le jo matonu isa taua la u mai fa pengi fa pe o manto e escuri militai ha malu do taiao ele ai ekipi fa afar mor fa koko iyo ona ule pito ilano le pa koko foi le ala pa ele on yaskuli mila iyo ka mai o koko alta lo fala mo folo fantu ya to be se você uso ya ye fata para to tele ni so o to le ma wo foi o to swafa ia ma se o fa na foi we ga yo nephews lenga lu lu e foi nei nga lu fa vai taimi te vanga filimaya ia o akeripa iyo te vanga o upu ia o la ukama au le leia le o fa manu yanga iyo tikeri ia ma to tele manisi la fo tama fana o folo fatu ma fa talo fatu a fa pe ko ke fa fonga ma yo le au te fa mo wa lo fa ya u ko ma iyo ele ta ngo fifo ele ka u ko ngo du ngo proclam tau ma fai ma tato filo e fuile le mantango fa pe mai anko ia o le mele va tu lo lima ona te alofa mai aire na olo iyo e mala malele ia motopu asi uta iyo ia utala le te fai atu o santa wa le tu na mo ai askulimi iyo pasi ela ia pala langi ma pisko nga fo yo ngapo la ku ka mai ki rungo le nga fo ile pe ku lo eto fo ile la fa pe mai ia au vai sala le au fangasa ia male au asau au wala fa bia o mare aku fa le lupo fa pe we le malu dur kai ai eskulimi di au sa tau
Ia leo o fia tau atu. Le ai o koko. E tōne muritalo, whanjalo wha mau wholo whantu, ia te oe pole ainga fo le vanga le fia me se fo ia le tō fine. Fono timi silenti, ioe. Le mafuta mai, mo mori fo iolo whaanga, ia ili tō tonga le tō whali, tō, tia, ka fio lai. Ioe, ai ua ngase kia whakarikari mai samu. Ioe, mana malama le ia ili sunga pole fionga ia ayo luputea, lau mori le. Malama le na ukala le ia wai e whaasoro kwa le au ai askulimi a mo meo whakukoko. Sa taua papa sa taua. Tasi si mea, o papa sa kaua. E kamai e mo ki pi e kalifekari ia i voilele. E askulimi koko Samoa kua, toto voilele makua por kamamoko. Ia ae kali mai ia, ae kali mai papa sa kaua. E kamormori. A talo fa mau folo fan tu ai ni vanga o le afiafi. E ba se fo o le tutua. O na inisio vaenga manatu. Tatu tala no fo tala o me tono so tatu tono. La o to ai tono i Samoa le sa fo lau ia male dino maliu fo i o le fionga le aki epkopo. Ala pati lui mata ilinga o le tama le aki epkopo le puleanga Samoa a pia. To ai tau nuu iona ele maona lau whanua e pele le loto. Maleanganga. Ia, ma hofa fo ile vaa ia tu le whai tua la lua le mamaru rau tele o tangata. Le ngata o tangata o le wha tua tuanga ka toli koroma. I to toru o Samoa. Ia o so se kangaka. Ia langa o tātou Samoa o tātou so tino o tātou so toto. E ala i o tātou wha tua tuanga. E mai se o le tau tua nei fo i toa o le tala le lei. Ia, whaile wha awhele me sampa ia wha tau nuina i le ele. Malai ola fo i mga whanga. Ia, i le fioanga. Tau nu wai le tala le lei le ala tele i sala whai. Ia, a o se fioanga fo i. Ia, ai fito i tonu fo i le fionga ia ala panti lui mata i linga. Wha tali mai iai le tau wha te tala me se fo i o le udanga i to. Te vanga ma vai fale ma le la tau fo i wha tali. Ainga sa tuala. Ia, le la ua wha mai ina le misa. Ke lo leo le anto e whaawa wai le whai malanga anto le sa o le fionga la kip kupo. Ia, o na whaanga solo lea, te lo fo na ua share solo mai. Le tele o nisi o porokalame, i ona sauninga, ma toi sauninga, me sampa ia. Ia se ia whaatili e tuai lea so to na ile whaatūlangai, mo ona pia u whaamawai. Ai se kai me uma o koe foi mai. Se i whaise ngā utala. Leanga ienga i ka mai meang kukupu i ngei. E o ngā whaila o porokalame o te whaasua tuai i nei vaenga. Ia e mese fo i o nai whalenga, fo i mana inisi au tu inga vaenga i nei toi peu wha mawasio mātou tamai le pola sa, lene tia nei. Ia e lei tu atua o nei le tae au le sa whai malanga tua i Samoa. Kensi mus wa taili mafuta mai se uso, mese fo o tu umarunga programe. But la tato atu mo inisi o update mai Samoa. Ua toi amatalia ngā luenga o le fausia ina wha le leia, ma le toi teu ina wha le lei. O le malai wa lele i whakari. Silia le 3 miliona ta la Samoa le tupe wa toe mawhai o na wha aluina ma wha matu atu. Mo le toe wha le leia atili. Wa le fubo toe pasia i le malo e pei fo i o na tu inantu i update ma wha atala noanga ini masina wa tuana i atu ma le lafo i tausanga e na ua wha i loa wha lau i tele le fionga le minstao ngā ruega te tele le atiru. Ia le to wha olo fiti va ai. I te tono le palemene le toe te tala loa ia ai o le malai va lele. La titi tu tonu o le fionga whangali. Le alau whaanga solo le suina ma tūlanga uma whapena ina ia toe te taua ona o le whai ungo le tausanga. Ia, mai se fo i o whaatapera ina wai tele fuafuanga fo i whanotanga te tele. Ia au tauna toe te tala lea malai va le taua. Ia, awa fo i whenga solo inga le mamaru tele o lea turu. Ua arualu i luma le numera ma le whai numera whanau wa fia i le fulu influenza. Le pepesi tono Samoa e tai fori, e tai tutusa pe tari tutusa ma le misela. O le reporti na lo tu ina bai le dei vaenga fo i o le aso mai la vana le la e mesi fo. Ia o le whai ungo le lava i aso. Ia usilia le afili ma se lau mai le la masina. Cases. Ia o nai whalo fo i ma whanau. Ia e taua fo i le toi te talo atu. Ua te tau ona tātou le sona mai tātou
mai le tele o whaamai ua mou antu, ia mou malia tu lava pei for Covid, o le misela na uso mua. Ma isi umatu ai ngā tūlanga, ia wata tau ai fo oro tātou whaia ma le poto. Tau ai fo i o le upo le tu alalo le poroklame, te tau oro tātou whaia ma le poto. E ia le skanga kai whamai o ie whaale anganga. Ia, ai o le whaale anganga e o mga luenga. Iyo, e le whaapeanga o lo ngofu, ma lo whatatalo i lo whaatua. Ia ai tele ia lo te sa ili tonga fitinga, ma sa ili fofo o le ala fo le nā leo na wha o loaina. E le tua le to mai, ia li ima tamai tai fo mai. Inga ia ngā lulu e whaakasi ma lo whaatua e ala i ngā luenga. Ia e pola pui ai le whanau. Ia me se fo i o tātou umalama. So o le au ngangni la ma le tātalongo ma se whau. Ia a whaapea o e kere karikongu matulanga fo i e isi kui pe o le koviki. Fair enough. Al tama leo misela matui pui o nai whanau. E o mea hanga o kouso i fuama uola mai fo i o whaanga zolo. Te taulawa fo i o na sa e li tonga fitinga. Ona e ono tutupu ai fo i ni whaafitauli matulanga fo pena. E ui whaalia mai ngar ko a fiku se furu fo mai o lo o whai ngā lue. Ngā mam whai ngā lue fore mai mato o tua. Soli. Kere ngai whare mai ali au kwa lai ki ngi fo mai. O le aso fina ngalo. Ia le tati whaitau atu i news na au mai lunga e le Samoa Global News. Ma le fiku se furu fo mai e mwhai ngā rue ngari i mato o tua. E le ako le se lauari a o le main whale mai e si o tātou wajuru. Ai a fua i ai i ngase e au to wa atu i le Maota ngase tupua tamasese e mato o tua. E whai kau fia se lau ma se lau fia fo mai. O ia ngase. Ia, o le tatalongo fo i matu alalo. Ia, ka kau o ngā. Pei wakele ka kau, watele le tato au ngā lue wha vai taimi. Ha, wale ainga ka ko au fo mai. Ia, ai le te fo i, ona tau le fio ka ngā kai fo mai. Tatu fo i mafuanga ma, tūlanga wha pena. Ia, ai tau o fo i, te ilo fo i la sila le minister, o se fo maraloina ma le minister wa onga, wai pei o makanga ruenga ia. E va alua au wale fo ina o nai o tātou fo mai lantou wala ngā ale a kaunga fo i le a onga wha fo mai o ila le sa wen tanga ruenga onga a te ua le affordinga ia a tonu fo le a maua se wha mama avenga mai nisi o a fiu anga e tau wala mai polo keti o le miliona o lo wha ngā solo nei so ia te itala pe ia o le kara le kusi fo i le o te loe whaitau tusi mani to te lo tātou e ngā lulue mea mo le manuia o ilantou e alolofa i le atua. A saula ia le prokeki le ua mangaia, hapea mai ia, kongi fua pili o ngai tamaiti ia la au le universike ma o e aver wha fomai, ma aver wha whaiaonga, ma aver wha aloia ma uma. Oka. E alono winga o le a maua ilantou le havanoa, ia pasi mai i, o antuloa, wha o ngā o lantou to mai mo lantou wakaba. Nisi o tātou dala o mai Samoa le son na file sa fai me alo fatu ai le tu malo vai singano mua maka ukia le sa fa tala no tu ai le fionga le fai pule vai singano mua tele nga ni wava malolo eti malolo ia ile la turu ai seleselenga fai me alo fatu ai mo nai o tanto matua ama tua ile no fo ngai mapu i fagalele e sele manga ia fo yo le fa to fala ingo e o to sila mo to mai mo e na o mafai ono la to tu ina tu ia le fo ia o nanga ia e pule aska funge ile la lo sa me se fo ile dei soi fuanga ia e ya le si ya le si tu ai nga fo ile le i ku malo e se fo ia le la ko fa oso io tu langa fo ile le e manga ole si ku malo pe fai taulanga a maka se fai ngā kaulanga ia ona atiri sa mai la io manguia ole mea la walunga na o vai tu ia o kaile modi le ano io le modi sainga ia ua matua i pula le fua ka mori mai mawe pe ma fai ngā mai ngi pe ana vave mai ngā mai ia ka mai felesi io Tasi Market ma suka to le fua si lande polese ma se vave o mai ka ko mori sainga pe ma fai vo na au mai o ta toi fia to fo la vai se mori sainga mai oi si fo io se o man tu malo e io le a te tele mori fo fa malo mori fa tai le fio ngai le fai pule o vai singa no numero Tasi
Ia ma le tu malo atoa ona o le tofa A'e. O le a fai taulanga ma fai mea alofa e ala tu le urua i seleselenga. Mona i o tātou mātua. Iyo e, mātutua. Ia o loo i le fo i no fuanga. Ia awa fo i le tausinga o lo lantou suifua. Ia le alau whaato ai atu iai. Iyo e. Tone bulitano le mafuta mai bele pone au Italia. Fale pau i o sefa o papo. Iyo e. Le ai o ka koua i saku paikea. O le mea mua na tātou tango fia i sa tu paitea. O le tamalawi loa lea o le pangea. Iyo, o le tama mua lena. Ma le tuala, o sa tu paitea. E ai askulimi mua sa taua. Ai o le nuu mua le nei na tā ua o e eri aulu. Iyo. Ngā o e eri le aulu. Ia wai pifo i lili a. E tu ua loa onga wha mai. Ia. Ai kou apa ma kou a. Oe. Iyo e. Ai hoko eri aulo. O ka whaalongo kara i kiki mela. Iyo e wale au eri aulo le o fonti leti. O kile o la vaenga ia. O ka kau muri ane ngai vai. Ia wai pia mo ia fu inga na ona ola isa va. Ia le ole ola nga antuaya na ola ia pia fu i lili. Iyo, la isa va vali ala ai ke vai o fefengi me o eri aulo. E leo mangisu o. Ai o ma apa fafango. Ai kumu i fai mesiruki fai kao kama maadidi. O vapea. O leo ke o inga ia pia vo ile le ia onga o le aulo e eli pe eli kuafa. E eli ai ese ngai eri nga aulo le wa matana o inga tai ia ele kolokolo ngai ka o se nga ngongo amanto pe tua o impalo. Ia pe inga onga antua asa tu ai lungo le pe o le tai lungo le mtafa. E tau o roala laula ai kama fu ile le pe ele mulimua mai fu ile le pe pingi vao lai ola mai. Fa mai o i. Fa mai o i. O i le ke kele o fa oanga fa mai pipi. Iyo. Alu no balanga o le tasile matai ai dele ton. E o eri pipi. Iyo. O le pangi. Ia na peile te fa tofu ia inama e fa kama sau fa ia voidil. Pe ia le lai te vele vao ala e o solo lima malau kama i tu lo tama i ngifi voidil. E o solo ila. O te faiantu la la utala. Se i maua mai la sole. Pe kai fa pe ngai sai so. Ia. Sa fa ia ile fi antoa. O male lei male apa fango fa ile nga mai. Ua ai mo la eri aulo o lai fa dali mai mantua. Patu onai va ngana no ta maua mai foi lele kai me o kala kiki. O sa taua mai ka ko ai eskulemi. Ia wa mau ala ka ia kau muri le wari pe o wari io John Fiso male wari io vauri ko yese ai eskulemi chod ia ofengia ia nga eskulemi ku mal fale o lo nga kai ai sa vali yu kai ko nga koko ai wa pe e runga fa mai ia ngare kango o ilau eskulemi kasire ai eskulemi mo koko le lo akeli taro fatanga lo akeli ina nei nga le fia fa solo li tanto por kalami ele tulanga fo ole e isi fa nga pe ona ufa yetu e fia fa yeli tanto fa so ai manatu na tanto to e tasi atu al tanto fa san longo fa pesingisi ka ko fo i mai lo fa lo tanto fa so e lua va nga o te fia fa so ai ia ai o vaenga uma o tulanga fo itaule tu o le malo le fionga la kip kupo ai miso si tamai vaenga sa ele se vaenga kile sa tupu i ia i le day before o le family service muli po le mesa muli le sa a o le tu va amauto va le sa o le fionga ile akip kupo ia po le tama fa le nganga fo o le karesia katoliko i Samoa ia mo no o le sanga tu mau pe mai ale tatu fa salung fa business ni. Talofa. Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa. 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 Talofa.
Talofa. Ua iai foi au nanga I lunga le Pacific 40 ma le maua app. Mo nai tatou ainga o lo alala ia tunu mau. Samoa. We will see you again. God bless. Oh, wow. Go God, make fear, eh? Just give me a second, eh? Hello? Auntie! Oh, Mayuko! Cho điều số, con ai xem mấy sao cũng quen anh chị phạm thổ lên mang lunch bắt đầu kiểu. Baby, what do you want? The barbecue one? Barbecue? Oh. Chị Phong mua đi số đi. Thanks. Love you to the family. Okay. Hello, Vaku. Yeah, Auntie. Barbecue? We have the barbecue, please. Tell for voucher. Thanks, Tyler, for voucher. You know how much I love you? No. No. Dai mo le wati to e se fulu ma le 20 minuto de tale le tu lai ono ya ta fo ile ono fa si fo por proclame ma le tu tu ile vanga o le fiafi a o ta to ye fo ile proclame le tu tia ma le wi fa vo si ta to ru fa ta lo fa fo ile fio ka fa lo longa le fio ka fo ile la o fu sia fio ka ya misa nai pita le mafuta bo fo ile dei vanga le fiafi ma le tua anti ya nana ya ba se fo ile to pitru ma lo lava le soifua lau lelei lena tau no papa pa le tau maftanga fa aftai mafuta bai le dei vanga o le fiafi elisala tani matasi o fale atiu o le no ia ai ya fio la ka fi ia io e sa o le che sa ia fo mi na David tuan ma poka la mengo o FC le pe fa moni ana so no o yo le o no o le tantu temi fa singa o ko mai kala ila o fa so ai le dei vanga o le fiafi a o manto yai fo I nei peu fa ma vai ma le sauninga fo I fai o le fionga le akip ko po ia po o le tama fo I o se lupe fa le se o manto ainga sa vauliko sa mata ilinga ia I olo fitu I se o manto u isa to le ala sa fianga yai fo ma fuanga fo I le fai ngole nei le lava ya so ma verso atona tu na yatu uma le leile vai aso wa lena malanga mai Samoa le tama fa le nganga ona o tulanga I lona ngase manatu fo ia a fai o ke fa so ile mele sala I lo fa so ia na fa ai pa masiri sila Samoa ia leanga o le tama suli to tino la fo ia o wa ule nei o fale malu e tau talatu ma tu le fa ai pa mai ni so matou ainga o le au fa so antu wa ile tulanga ua faisi leva o tau sanga o pale whiangai ia po o whiangai fo I le tama ia alabati tu lou le whionga le ake kupo ma ngase o le tino iyo tele ngase sa po ia wha manu yo whangai le whionga le ake kupo ia tu lou la tasi o ngase le toi ia o le tulanga fo I le wha Britania o le dialysis so more than 5 years matulanga fa pena o fea ngailo na tino matulanga ai o le fa tua lava sa folau mai ai lona sa folau e fa kingi uma mai ona diute mo no favor malanga baila ia le fionga le akip kupo ia I le fiafio le songa fua tulanga fo I le leo ia ambulance mai Samoa ia tau nuu mai le emergency nei New Zealand au kilan ia ma ua lava fo itala mai I le tua inga sa o mātou fiso tai fionga I pantele ia tole manava ma io toi fo I no fuangana io no fali io lona atua ai tau nuu fo I ma le fionga I le sui ake kupo le fionga ia pantele ake kupo sui ake kupo pio ngalore mana ia ma le fionga fo ia pantele Iosefo timu pe o ia lava lea sa tau malai so se malanga mai lava a le fionga le akip kupo o le fionga lava ia patele timu
po le fionga ya Joseph Padele Joseph Tim o ia lava sa fita i tunga mai lava le taimi o soifua se o lava le taimi na a fai ua ye le tua ia le tautua fo ia o au wa le vau tele toe katoliko wa se mantu ai nga tupu ai mona le lo tupopi ai o te taritonu e lo taritonu o le taimi tonu ana fa mana vai le tua ma vala au ila na taitai o le tau le tonu le vavea o lava lea malama lea solua ia e fai ngoa fo i ele taritonunga fa a katoliko o le i tu lapa ia pe asa o au pe ava pe io ese a fo ile o manatu te fa so antua ia mo o tau fo i o tau le kele fo i o le upu ma le tala fa mai le fa matalanga e fio ngai tama patele ele i fa pe na ave lava le to ina ia to fa tau nu ia nai tonga fitinga na u mai ai nei o wale tūlanga le fa mai no no to lo le fa fonga maua na i loa le le fionga ia alpati long kai mi o le hardware iyo pe ina sauno aifo mo lava le awange e vea u gokongo le mele la fai e ia le tonga fitinga mo lava le wa vai lo tino I am ready to go yeah le wo fa so atuai ia no sa ili fo ile fautuanga tama patele ia ma fa tangaina u me fai ono o fa so atuai pe ana o fai antu ia e le nganta o le lupe fa lelea se o mantou nu fa pele ai ngo ma vaenga ai ngo tupu ai ngo ai ngo papa ia e bisele fa fa sa tau ma le fitala ngai le lunga tu longa foi ia so polo ma so fa malunga le ai nga fa langi iyo le ai nga na ma sa le langi ma se foi ia le matu fitala i te vanga ma vai fale malu ya sal muri anga ai nga pa io sal valasi le ngo ai nga io suli mfeoi e fascino i se o mantou tama le akip ko no na sila fiala ana fa pela e fa ya pele mana ongo fo mai e ave pele to ya ina e tulo o kana no foi le fa to ina ma fa na upu pe close ile ma o e ave pesio mandu ta mai ave fa to no ul fa ngola na I masini fa ono po nei ma to fa ita ya le ses ma mo se manos ia a tonu le ma fa nga or kanga kai e fa au ma manos ai o le tanga to le tu ngo ngai loa lo kai mi te lo foi mo le mauni so ti a kono il fa mtalanga le o fa mtalanga no la to o mai pe ta ina ta o fila vale to ina ma fa peane I am ready to go po sa o ngio kia ya manisi tu lang fa pena ta fi mo lo ma me ole tu langa la na ia mani noi ma mala ma le to tele mo le mawina e fio ngai bantele le vaenga o le foi la le na o lo ma fana ile ka le sia o lo ma fana lava ia tai ia malitu ai nga sa ele tu langa ole io si la fia ia long kai mia fa lo foi mali to ai to sounding or sunga ile apostolo ya William ma fo ile via so na tona ia tu e ko ikiki a fe moli ma wa i mau nei ngai lo a fo ile sunga ile apostolo longa kai mi la vai ko io la va ko mo fainga o to tong tam fai o loa o vala au saungi o ready I am ready to go eyo ole vaenga la le na ia ona fa solo la io le la na fu ile ko facility to tele po mea o maliu tu malo Samoa po o New Zealand ia o te fa ilo atu o New Zealand o kilani lesa tu malo ia ma fa nga solo mai lo le ona missa pa ia ole vaenga la e fiau ye singa vaenga o la fa so ile tilo si o mantou ai ngai na o mantou sa ili atu o maua le tala o nei au te ro mantou longo loa le mantou pui ai nga sa vauliko o lo nei fo ia si o tama matu se fulu tau sang o le vauliko makua le o lo soifua mantou ai ngai o lo fetu manisi fo i o mantou ai ngai aunties uncles mantou pito i fale lau papa mantou pito i songa ia o lo malu fo i le maftanga sa tau ai au kilani wa mantou fe vili ia i solo leanga o sa kaua o le ainga ia ma mantou tau mawhailola ia tu fantasi se mantou tau tua ia ai mantou te o la vaile i ale tautai o le whaalolo leanga i tanga loa tusi mai a le fionga ia pantele o Sefo Timu e pe o ia la leanga sa ungoa ia i le sui aki e piko po mai Samoa
Vai foi e maliu kongu a tu lau ele ingei ma au wai ia ile fionga le sui aki e kopo. Tai mila vale. Ia whaatonu wina la ia ina ia le fionga ia Yosefo Timu. Ina ia tapena tūlanga umai peo na iai mat le sa whakapenga ai ole ato e fio le sui taita i Samoa. E whaatapena mai Samoa. O le ka okonga la ngā sa iai. Le anga iau fo ono o wha manino ma wha mana malama. O le tele i o le tala avelea iai ma le tala sese. Ma le waya moso oi. O loo fe kongi ia i solo e le ko akele. Ai mai se atu tonu lava fo ia o le ekale sia katoliko tu lou lava. E le aia sa ukala se fa soa o utau mawhai o le ekale sia ia se lau paseng. Ia ai kau ke whaiare me fo ile leo tangata. Ia se ha ia mangaku malangonga. Ia o kau whai fasili uma mai nei lan tangata ia antea uai pei o le whafunga mali mantou ainga. O ua pei na tanga loa tusi eisi o mantou ainga poto male inei. Ia e whai mafafonga o le mantou ainga i loo matai o le whalemalu. Oi. O le lau kau whawhisiri uma mai mar whisiri kukasi a lea whisiri mali to tele asiata o i po o whalemalu. E whai se saunginga o ka maa i Malaiola. Ka kaunga ave se saunginga e whai Malaiola. Ioi. Ka kaunga o a whea longo mai ai. Ia. Le wingo o lante tala u te wha malulu atu le pa ia o ainga. Ia me se fo i o e mfue whai mai e alo lofa. I le fionga la ki epkopo. Ine i te ua me ane ua dou whai taulia wha bea ai osa mantou porokalame le ainga. Ia. Ta lofa fo i o momolia o lofa anga mala wha malo le fionga e patele o se fotimu. Ia me se ngai ngisi o fionga i patele. Mikaele. Tuala talipope. E me se pakere konga. Alo wingo la utala. O te whaafetai. Ua pau lava o mea ua mawhai o na lantou whaaporo kalameina. Ai sa ka lia lava. Ma whaantaritali. Pe a apa mai e pu lea Malaiola. Te lau whaafai ngofia kwa penga. Sa whaantaritali lava. Sa talia lupe o pupula. Talia lupe o maunu. Pe a apa mai. Langa o leo te tala no atu. O leana o la vea i to tonu o le li o whai ngā tonu ia. Ia, e au mai o le fionga ia. Patele, Yosefo Timu. Mau ke vesili ama mako momo. Ele ai ele o se fia ni wali o se isi. Ai a whai e sala i lo tātou wo i le Malaiola. Ma ngā fuanga po le Maota o le Malaiola i nei to tonu o ne usila nei. Leanga or ko ainga ngā or kakoriko. Ele o se ko ainga or kakoriko wha perkangia. Ele o se to ainga o ni kakoriko e whesirisili ei wha pe ele o se aki epiko po a aukilangi. Leanga o manatu nā na mato maua. Tu loua. Lewa o wha so sawa kukulau fo i lewa. Le wingo lau tala. Lewa sao mauli le sao na mato tamai Samoa. Ioi. Leanga o tala ma upu na whai. Ia leilanga ele se aki kulo. Ele se aki epikopo au kilangi po ongi usila. O le hai aira mātou aki epikopo. Whaafetai o lantou pule lea. Ai ke loa la utu ua lalo. La uku ua lalo Amerika ele o loko. Ma i ue pe anga le wha ingoa ina la le tau ainga le nao le Malaiola mga whang. Po le Malaiola fo. Ma anga ia la pe anga wha o ngā i se ingoa fo ilele. Se ingoa whapalangi. O pomoni lava. Iyo. Ele alo foi la utau tala ma la utala noa leanga. Iyo. O lupe whaalele o taulanga soifua e kausi ingei, e kausi fo inga. Iyo te iyo e mau amene. Malaiola na mua i malai tele fo i le to ainga mai o. Iyo. Aele ko ai palalangi e ko ai Samoa. A oila se lupe whaalele te tauono tātou mimika ai mai loa ai Samoa. O lo o tui matangi olo e tau o se aki e pikopo. A Samoa. Alapati, lui, matailinga. Ia po alapati, lui, vaifale, te vanga, tuala, matailinga, vauriko.
Ai o mo ngana ma matou eo sa fa tari ya pe yo na fa tari ilangi vai yo a opo ia ai pangalea ia ua avea fo ile fite na inga o manatu malangona fa loto i fale to tonu lava ia wa sati ai se mea mana ia sa te taulanga nga 4 kilo mai Samoa e sa wanga le fionga la aulia mali to fa te tele lava na maua ma awai mai ele sunga la aulia mali to le afi luo la fa tai tele monike fionga tamai tai monike nga ola ko wa nga vala awantu le fionga tama patele e Yosefu timu maua mai se mako wa vangoa ma le fionga le akep kopo iyo o fale sa ma mafukanga ia nga kakalo aku le no to sirsila na fuaina maua vano ia ai mai maue iyo atu le winga na le wala yono o fa soa fa pea la ia la le mafuanga i ta uaio le ale mafuanga i ta uai ma fa le langa na toi tu la ile fionga le tama pa tele o lo va ia malaiola le ala kalangua ku fa makai o le ainga ia tu lo wa fo i le so po le manuvale ti sa o to tamali o a o se matai o te fa e te tele e sa ona sopo tu se tala ile au fainga luenga o kele fa ilonga tanganta fo o lea o ta o tanganta ba io lentua o te ava mo fa alo ia ai le no di ai fua se langona te tauna vatu langona le fa no iyo langona le fa no ile afi ia e pewa toso tu lava to fa loto i fali fa poulenga makanga ruenga o a uma ta unga na vaenga to tonu fa iyo i nei po le lava lona finga wa toso atu masaki ai fua le sauninga na ta pena ile ainga ile afiafi le anga sa ma ko kinga inga mai ai le ulu ia so ina ua mawai le tala wa tu ora malo le fionga ile akep kopo mai ai le ulu ia so le na todu le aso o manto fa no ya ese tatupu manto fai me se sa ai mo manto fa unu uai le anga fengale lo fa kama ia ela ngona le fa no ai o ile aso sai san tau no wantu tau te fa malu me uma ia wale olea wa vakua ye fua ina le me le te tau na vatua ina iyo la olea tal no le fiafi tu lo fa mo pe no fatu ele o sa kia fua le ma ave le fua ele a fainga le loku ele a faina le lotu katoliko ila fa I respect and I love it ya kanga kau ke lo ele ile le ke le fa ola inga ola to loto ese ai ko inga ese foi me ngo vai ia o bomonia se wala kia foi wota ono sa ia ile afiafi le anga i tumu le ava ma le alofa ia ai kai ka foi ngola mai ai nga ele ka fio ele skai to no wa fo ela na wo manan te fa so atu ai to ti mata ia le upenga matato mo le loto ma wala lo tato wo ilalo e mawai malo wale ai fo ise aunga ia la wa tau nu i Samoa ia sau no le fionga io la ule tau le suaf au sau ngole le sipa kele le fa umale bo umale sau ninga bo fa fo ia ai toe tu la ia ma toe sau no ma fa pe mai anga manga ia malaiola fa pe ngai esele ia le la wo talia tu mo fa mani no tu wo telo na fo sau no antu le fionga ya patele Yosefo le na ave iai ele sui aki epikopo pio ngalu male mana le faatanganga nante fai ai le poro kalame o sauninga o le toi ina nei tu lo wal aki epikopo e ila lo kari kongunga ele ya la se si fo ile le kausa we fa ali so nga fia makaukia kulowa e tasi ale tangata e tangaloa tusi poro kalame uma o le na tofia
e le sui aki e pikopo a Samoa. E whaia por kalame umai I. Ona, tu wa ale I Samoa. Ia e pangale, e peila o aile la lafu I le urula au. O aile la atua ia. Fa bele o ainga le mantou le mana tu le ai sa mantou fa tali. We waited. Pe afe mai la kou fa aloano. Ai pangale. Ua le afe mai fa aloano e vatu I malaiola. Ia au sau fa soro fa angi ukuro kou malanga antu I oi monike. Ia mawhai hei tūlanga sa le tatau o na tupu. Ia, fa paule I o sa utala fa bea. Na tai ate utou le fa so mai runga. E ora winga o lan tatala. Afu inga ko ale kai le ngoko vai ai le afiafi. Ale upo moni. Ia, na ona ufa pena antu. Ai alu malanga ia le tātou tama fa le nganga. O se tama I nao se tama I nei. Ioi. Ai fa tai fo I tūlanga o me alofa ma me uma. Fai fo I le nea vano te fa leo tuai. O tau uma sa alofa ma vale vale alofa mai. Ia a o fa o pea ia o te roa nei mo le vai aso antoa. Le sa fo lau o le fionga le aki e pikopo. Fa manuia le tua. Fa manguia le atua I leo sitana e vane. Toi fa fo I atu. Fitu te fulu ina fitu. Koi fa kukumu e le atua mea o tau fa alu. Ono lo tau alo lofa. Le ala le inga sa afi le kengi o fiki maupolonga le alo le tuitonga ma fa pe ifo. E se mea I ngā whaangalo ngata o alofa ai se sa fua. Ai ona ua le tau tilo tilo. Ia, I le hatantau tau le leo le tamo Samoa na ngalo. A ua o tau sila sila. I o tantou whaia, ma o tantou ngafa. O malie o malie malo. Maftanga le waa. Ia, a inga fo I o so polo ma so wha amaru malunga. Moli atu wha aftaitele. Tuala masala, te wanga vai fale malu ya sana muri anga, au le afo I se, nai vaenga na tau so uai. Le afo I a fiafi le tantu no fo, ia mantua antu ina. Na ona wha leo a io na ia tungalunga ma wha, a o lo to a le tai o malolo. O lo lango malulo tantu o wha afolau. Fia le loto, e se lo me mika e wha leo atu. E le wha afe, ma le whaatali le na whaatali mai ele tātou nuu I Samoa. Mi kai lo loko. Le anga wa o te fia e whai mea ngā. E le o se fia I loa, a o mea mamaru. Le anga o le tala le tusi, e ka kaua le whaaloalo I le te tau wai le whaaloalo. Ave ese mangaku, ave ese langonga, ma ai o le mantangi I e fe so wa inga soro le ngai kaimi, kalu mai mea whaapro kiki. Ave ese. Ta ulea, o la ulea toi tu ala loma la apo le mau. Pa ia le kalesia yo na tafa te tele, tatu o mai whaakasi. O le lima whaantasi. E mama haisi a venga. Tu langa o le whelo toa I ma le whetu iai. Le anga o le kalai ar kusi o ke whaia. Kua kakukala ngoa le anga o le damaloa o le wha o le kalesia I tutonu o Samoa I pule anga pia Samoa. A Samoa I pia. Ai kasi ale mea lai kaukala mai kusi pa ia. Pe mai fea finaunga ma fe vai inga. Ore kati. E au mai le loto ua leanga. Kalanga kusi. Kere o whaasingo ai sesi. Ai awha pele leo tantou loto. Ia. Afe e ake epikopo ai Samoa. E ake epikopo fo inga ia kako ingei. Langa tutu sa. E sa pai masi isi I o a ao mo ulima. Ia. Whaasifo leo le whaasoa le nevanga o le afiafi. I vaenga fo I wa. So nga kalafo fo I le to tele. Ia whapea fo I. Saunoanga fo I le sa avea ma. Pale mia I tausanga wa duna yantu. Sunga le alo le mali toa yantu I la epa. Sa I lele marile ngoi. Ia whapea fo I wonga wha maanga loa le. Le fionga le aki epkopo. Ia. Le ia sa mātou tala. E sa mākukala. Na ona mātou tuua I le atua. Ia tafi mala le whainga malanga le fionga le aki epkopo. Ioi. O le kala le kusi. E le aise ao ngā o le kele o kausanga le ele. Ai le iola se nganga I le kele o kausanga nga e ai le ele. Ioi.
La ngai pepese a nge rue afi. Ile anganga e kasi. E ke mango malo inga. E le o whaapea mai a. E pepese a nge ru. Ingi whaife au lau ke malo inga. Lono winga. O tantou uma. O ka ngaka e kaunga malo inga ngia nganga. E fia nganga ua pepese ile langi o ngole. Tautua le aki e kopu. Ia nganga o whaapea natu. E le fo se ngai umi o tantou tausanga e le o nga. E le ola se nganga. Ai a whai pupu. A ore kele o nganga uola. Sili nga makau. Whai ule ola o whaasoa e whaapea. O tau umai e tau te whaapea mai. Ua mafua. O na puupu ure soifua. O le sunga le apostolo. Miliamu mafoe. Whaapea fo ile fionga. Ile aki epi kopo. Tu loua na yo utama whaale nganga nei mataitai. Ona. Upuku sao. Onga okuila epa. Eyo. Ia lei toi whaafu i atu. Ai paua o leo la toi wha manatu se o koe waku ia ki oel melea. Anu e koe whai kaukus pa ia. Nga o nga moli mau au so o Yesu. Ma kau waku ia li isili ma whai pule. Lo la kou kulou, lo la tau a mio van lea ma mea leanga na whai. Sisi le li lea. Kulou wale ngana. Nga le kasi ale so o Yesu. E lei ma liu wha. Iyo e lei yo o yeise oki. Onga o kau pule pule nga leanga tai tai. Nga yo ngiare so peli. Iyo e. Ai mai so o umala vo Yesu. Nga o ngala tau whaiakua ile kupu. Nga o ngala ko whaiakua ia di isiri. E leanga mei ko ke whaia o kou reka i o lea fi o lea ma lea ma lea. Wha kongu le kamanga koso i kuole pā. Tulo koso i kuole pā. Ia wha muka. Ia nao nao tua wha pena. Iyo e. Nao na watu wha pena i te maa whau wai. E le ilua o eo se kangaka o lea li ipe a wha pea. E uma na o lou wola wha susu lava tulou. O lau launga na o lou fia le leiva lea. Ai te le tau tala sa o i le ami o tonu. Wha tonu tai. A whai ai kei loa e oi o kangaka o lea kua. Nga whiriwhiria o e lea kua. A ore whewher ka lai whai kai. Ia. Ka ui kai. O sea kako waa o le a kivako. O te leo whai atu waa a mea o whai ko se interpipi po se fast. You know? Leo ke whai aku. E rongo fia e kai o ianga kofi mo i e lea kua. E le fefe po o pai po o la whai. The truth hurts. E ki ngā le mea sao. Ai a e ka lia le mea sao ma e maua le mea sao. The truth will make you free. E whaasa o loko inga o e le mea mongi. Ai lo ai a whaapea o e le whaiwhi au e le tofia o e le atua e na tofi o e lo to olua. Walanga i whaiwhi au whapea ngā. E le tofia mai e le atua. Ai ngā kofi e longa ko olua. Ioi. Nga kukua al wharekua ilu mo le wha aka mai wui. Kai maanga i are pūro lea. Pe iau ki hongo wharekua. Kamalanga. O le mata whewhewhe i e tau le moni. O le maka whewhewhe i e kau. Tau sao i tai. Ai a ka ngofi nge i sa malanga i kamaiki. A ka ngofi nge i anta nofi ne i tau le a mio tulou. A ka ngofi nge wha sao ngai kamaiki wha ma ima wha vasi vo i ngai kuloua. Iyo. Ko ule meranga. Ai nga o ngau mai a ua sao botau au fier whai ngā malo ua sao wha i aku. I al pale mia o le aole malo ma mea umanga i hai. O tau o tangata au le tele na i oe. Whaafetai wa aina ilu mataru le a e fio mai to tonu o le matou manu wa ila sa wa kala e le manu le tu o le matou manu kamalanga ko fiero ko ru la valta tu fa so le vanga le fiafi amanga no se manga o le tu mari se le anga e mama fa le to le vai o tele o fa ya tu la va fo i wo fa tu se tala ai a pa o papa i lo fa fo maua ko fa fo i mai fa le malu a foi mea fale maru mea si o mantou ai ngai sa tau. Whaaftai tele maftanga sa tau. Whaaftai tele ante o tolu tau. Ngā lofa manisi lava. Ua misi la o whaaftai.
o le whaamalo ma le ngang whaaftetele. Ia, tau pule ola, talo soifua ile ngana leo le tua, te iantu. Ia, au wari tia fo ile tua fufua ngauma. O le yaso, whaasifo o whaanga mwhamanianga, isia mantou wa pisa na tatala lo ia ile taiao na le la. Ia, ale lupe fufua i vau esi. Ia i toa valu mantou toa fo i wala. A whaasolo la eile, malo fia le anturu. Mori la wha malo, ia ma le whaaftetele fo ia ina matua whaiva, le nga YouTube ma le whalelua o tau ainga, sua, senga ula, Lawrence Arjin, ia e mese fo o tau malava, le mafuta mai, e le nei vaenga, o le fia fika kufiroi, wha umar proklami, e tatu tau fia fo ile le tanto lo mua. Lo fatele mo o tau malava le nei vaenga o le fia fi, ono Yesu, soifua, ma ia manuia.